Gaeilge agus fáilte go dtí VLOGMAS Seachtain na dó tá mé anseo I Londain don deir seachna tá mé I deach me grifúir faoi láthair agus táid díreach ré inis le go amach táid I gul I ggur dinéir tá má chealaach ar fad anseo agus tá colcaracha agus antín agus uncle linn anseo freisin so beidh íomhór agan agus tugaí me an camera lom. Well, I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wishes, and I want it all from the lights to the mistletoe. Tell me one thing, is there anything that you're missing? I will keep you warm as soon as you remove that snow. Whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes. Díomh a Gaeilge much and well. Támuid dúrca fágal an tí agus ag dul I dro lar na carracha inis. Caithim é go siopa nar na carragáte ag an rá Dover siadam chun hata a thuirtearás. Canig mé hata an or dhearnach a bhí mé an seo thart ar ceithre seachtain ó hin agus níor mé sásta leis an dá so tá an é sin a thuirtearás don siopa agus dá eile a réinú béidir. Táid an seo in Ballam in Neiscrit na carrach agus táid a go ag gur bránse. Nílas agam chunas baré a chahad táid an seo sa scúine ag fanna go goisteach sa siopa glacié tá siopa sealadach acu an seo siopa ar lína éad a gná ach tá siopa acu an seo an Covent Garden don nolig. Dílann siad smidge agus targaí crackan freisin agus tá coppla rud agam leis an seo hena féin. Maggots. Imagine Greenbur ach Weaver and shop in London. Cup on cafe le tú sa Curlish and law. Or imagine Yarnach and shop a Hainox Hishmorita which a goal a Walia in you. Tá Hishmoria Clonic le McGrahar agus fi me le McGriffur. So Homage Iguri Love Vashu all ar madin agus ní sin rockmuidir sa car Cumbula leis an Turas agus be dinner roasta agan sola héid muid an bháile tróna.
Sin an tour BT an sin Sean Mark ó Orison.